Halo guys, inilah tempat belanjanya di Stadion GBLA, Bray. Jika yang mau belanja ke sini hari Minggu, Bray. Hari Minggu di sini banyak nih untuk Lebaran, ada di sini komplit. Rame nih, rame sekali, banyak. Pokoknya serba ada aja, Bray. Komplit buat beli buat Lebaran, guys. Ada baju semua komplit. Ini bukanya tiap minggu, Bray. Ini tiap minggu. Tiap minggu, Bray, di sini bukanya ya. Hari biasa gak buka, Bray. Oke. Semoga kalian mau berkunjung ke sini.